Loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu FM Nasionál no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Carmo, iha programa Haburas Vida Espirituál ohin loron nian. Ita-nia sorumutu ohin loron nian ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete tópiku sobre fiar maske matan la haree. Époka ohin loron nian, ka mundu ohin loron nian, ne'ebé mak avansadu tebetebes, ou mundu modernu ne'ebé mak nakonu ho kompleksidade ohin loron nian, sai mós ameasa ka dezafia ita ida-idak nu'udar kristaun. Liuliu dezafia ita-nia fé nu'udar sarani katólika. Entre fiar liután ba Maromak ou ita-nia fiar hosi tempu ba tempu komesa mihis no lakon vontade ba Maromak, tanba mundu ida-ne'e nia nesesidade ka ezijénsia ne'ebé mak dala barak dezafia ita atu ita hatama ita-nia an ba kompleksidade mundu ida-ne'e nian. Mundu ne'ebé ohin loron nian nia sasukat mak ema nia ksolok, prazer, ou mundu ne'ebé ita koñese liu ho naran mundu hedonizmu, materializmu, no mundu konsumerizmu. Katak sasukat ba ema nia prazer ka ema nia ksolok mak rikusoin ka materiál mundu ohin loron nian. Dala barak ita sukat ema nia ksolok, ema nia alegria, ema nia felisidade, liuhusi buat ne'ebé mak nia iha, iha ninia moris ka iha ninia an. Ita koko loke ita-nia matan hodi haree liu ba nasaun sira ne'ebé avansadu. Fé ka fiar la'ós sai ona prioridade ema ida-idak ka komunidade. Fiar sai hanesan problema private ou problema ema ida-idak nian. Iha nasaun avansadu barak, hanesan iha Europa, iha nasaun sira seluk-seluk ne'ebé mak iha ninia mudansa modernizmu maka'as tebetebes, fé komesa muda hosi fatin komunál, hosi fatin ne'ebé mak bele halibur ema hotu-hotu, ba iha fatin private, ou ba iha fatin ida ne'ebé mak relasiona ho ema ida-idak nia an. Ema barak la gosta ita kestiona kona-ba sira-nia fiar. Ema barak la gosta ita ko'alia kona-ba Maromak. Tanba ba sira, buat ne'ebé importante liu mak buat ne'ebé mak ema bele kaer ho liman, ema bele haree ho matan, no ema bele sente iha esperiénsia konkretu. Tanba ne'e iha reflesaun ohin loron nian ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita hateke ba apóstolu Tomé. Wainhira Jesus nia moris hi'as, nia maluk apóstolu sira seluk-seluk dehan ba nia: "Ami haree ona Na'i, ami haree ona Mesias, ami haree ona Jesus moris hi'as hosi mate." Maibé nia hatán saida ba sira? Nia dehan: "Wainhira ha'u la hatama ha'u-nia liman ba ninia sorin kanek, wainhira ha'u la haree ninia liman rua fatin peskusan nian, ha'u la haree ninia ain kanek, ha'u sei la fiar." Ou apóstolu Filipe mós sai referénsia mai ita. Wainhira Jesus atu husik hela mundu fila ba nia Aman iha lalehan, nia dehan ba Jesus: "Na'i, hatudu de'it Aman Maromak ne'e mai ami, natoon ona." Iha preokupasaun barak liután. Iha esperiénsia barak ne'ebé ita bele hetan iha Evanjellu. Nune'e mós ita bele haree iha Sagrada Eskritura, iha Antigu Testamentu. Ita refere ba esperiénsia povu Israel nian iha dalan sai husi Ejitu, iha dalan sira ezije ba profeta Moisés: "Hatudu Maromak, ami hakarak haree Maromak. Ami hakarak haree Maromak ho ami-nia matan rasik." Tan ne'e mak ita haree la satisfás ho sira-nia nesesidade, ezijénsia ida-ne'e, sira halo ba sira maromak hosi osan-mean atu nune'e sira adora. Sira lakon sira-nia esperansa, sira lakon sira-nia fiar, tanba mundu ida-ne'e nia ezijénsia, tanba hetan atake hosi nesesidade umana nian, ka hosi nesesidade nu'udar ema. Belun-doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Haree ka matan sai hanesan órgaun ne'ebé prinsipál iha ita-nia vida. Tan ne'e mak ema barak hakarak haree, depois mak fiar. Ema barak hakarak hetan ho ema nia matan, depois mak nia bele halo konkluzaun finál ba buat ne'ebé mak nia haree. Maibé ita liga ho esperiénsia fiar ita-nian nu'udar kristaun katólika. Jesus dehan tiha ona ba Tomé katak solok ba sira ne'ebé mak matan la haree maibé fiar. Aliserse fiar kristaun katólika, ou aliserse fiar ita-nian mak ita harii ita-nia fé iha Maromak, iha Jesus, Maromak nia Oan. Aliserse ida-ne'e sai hanesan baze fundamentu atu ita garante ita-nia an ba iha Maromak, atu ita laran metin de'it ba iha Maromak. Aliserse ne'e mak ita-nia fé ba Maromak. Ita fiar katak Maromak ita la haree ho matan, maibé Maromak bele garante ita-nia vida. Maromak bele sai solusaun últimu ba ita-nia difikuldade, ba ita-nia obstákulu, ba ita-nia problema sira ne'ebé mak ita hasoru. Ita haree realidade ohin loron nian, mundu ne'ebé mak nakonu ho kompleksidade moris, nakonu ho ezijénsia oioin, halo ema tama iha vida konsumerizmu no vida materializmu. Ema sukat buat hotu-hotu liuhusi saida mak nia iha ba ninia an. Tanba ne'e mak ita labele hakfodak katak ema barak komesa lakon ninia fiar. Sira nega sira-nia fiar ba Maromak. Sira halai ba fiar sira seluk-seluk. Sira halai ba doutrina sira seluk-seluk. Doutrina ida ne'ebé mak promete falsu ba sira. Promete solok ne'ebé mak para de'it iha mundu ida-ne'e. Maibé Jesus Kristu, nia garantia mai ita sira ne'ebé mak fiar iha nia. Hanesan iha Evanjellu Mateus kapítulu 7, versíkulu 7. Jesus Kristu ko'alia direta ba ema fiar-na'in sira, liuliu ba nia apóstolu no dixípulu sira ne'ebé mak rona nia hanorin. Dere ba, odamatan sei nakloke ba ó. Buka ba, ó sei hetan. Husu, ó sei simu. Jesus Kristu atu loke ita-nia konsiénsia ida katak ita buka, ita dere odamatan Maromak nian. Ita husu ba Maromak, Maromak sei hatán ita-nia pergunta sira. Maromak sei fó resposta ba ita-nia limitasaun, ita-nia problema, ita-nia obstákulu, ita-nia dezafiu sira. Ita fiar ba Maromak, la'ós ita fiar ba buat mamuk ida. Ita fiar ba Maromak ne'ebé moris. Maromak ne'ebé mak bele rona ita-nia orasaun sira. Maromak ne'ebé mak bele fó resposta direta ba ita-nia difikuldade sira. Nia sasukat mak depende ba ita-nia kualidade fiar. Depende ba ita ida-idak nia fé ba iha Maromak. Sasukat fé ba iha Maromak depende ba ita ida-idak. Ema barak fiar maka'as liután ba Maromak wainhira hasoru dezafiu, hasoru problema oioin. Iha parte seluk, ema barak bele lakon sira-nia fé, lakon sira-nia fiar ba Maromak wainhira hasoru difikuldade ka hasoru problema oioin. Sai sarani ka kristaun auténtiku mak fiar ba buat ne'ebé mak ita la haree. Maibé ita fiar katak nia Maromak duni, nia mak sai Na'in, nia mak sai kauza prima ba ita. Katak nia mak determina ita-nia vida. Nia mak sei haraik grasa, haraik bensaun, haraik solok ba ema fiar-na'in sira. Iha mundu ohin loron ne'e ita nu'udar peregrinu. Ita nu'udar ema la'o rai-na'in. Ita tenke hatene no reflete didi'ak katak ita-nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e peregrinasaun provizóriu de'it. Ita harii buat hotu-hotu. Ita halibur buat hotu-hotu mai iha ita-nia an. Maibé ita-nia peregrinasaun ikus mak ita sei fila ba Na'in ba moris ida-ne'e mak Maromak. Fé ne'ebé auténtiku, ou fiar ne'ebé auténtiku, tenke harii ho aliserse ne'ebé mak metin, ho aliserse ne'ebé mak forte. Aliserse kristaun katólika nian mak sé? Mak Jesus Kristu, Maromak nia Oan. Maromak ne'ebé invizivel, Maromak ne'ebé mak ita la haree ho matan, maibé Maromak manifesta ninia liuhusi ema ida. Nia nu'udar Maromak loloos, nia mós nu'udar ema loloos. Tanba ne'e mak Maromak la'ós de'it invizivel ne'ebé mak ita rona de'it, ne'ebé mak ezije ita fiar, maibé Maromak ne'ebé manifesta ninia liuhusi Jesus Kristu, bele halo ita haree ho matan katak Maromak horik ho ita, no Maromak lakohi ita moris abandonadu, ka ita moris mesak iha mundu ida-ne'e. Maromak hakarak ita la'o iha koridór ida. Maromak hakarak ita la'o iha dalan ida. Dalan ne'e mak ninia finalidade mak ita hetan iha Jesus Kristu. Tanba ne'e mak Jesus Kristu dala barak nia sempre ko'alia ba ema fiar-na'in sira: Ha'u mak dalan, lia-loos no moris. Nia nu'udar lia-loos, tanba nia hanorin kona-ba Maromak ne'ebé loos, Maromak ne'ebé mizerikordiozu. Nia nu'udar dalan, tanba nia mai atu lori ema hotu-hotu ba iha Maromak. Nia mai atu garante ema fiar-na'in sira ba iha perfeição da vida. Nia mai atu halo ita hetan moris loloos. Moris loloos ida ne'ebé? Moris loloos ne'e mak ita moris hodi garante de'it ita-nia vida, garante de'it ita-nia esperansa ba Maromak. Iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian, liuliu ita liga ho ita-nia esperiénsia moris, Maromak desde inísiu hakarak buat hotu-hotu di'ak ba ema, liuliu ba ninia kriasaun sira hotu. Sá tan ita ema ne'ebé mak Maromak kria espesiál tebetebes. Maromak kria ho ninia ilas rasik, nia fó kbiit ne'ebé mai husi ninia an rasik. Entaun ita bele dehan katak Maromak hakarak buat hotu-hotu di'ak, nia hakarak ita di'ak. Tanba ne'e mak ita koñese Na'i mizerikordiozu, Aman laran-luak. Tanba nia hakarak ema hotu-hotu partisipa iha ninia mizerikórdia ida-ne'e. Tanba ne'e, belun doben sira, tanba sá ne'e mak ita-nia esperiénsia moris ita sempre hasoru limitasaun, hasoru obstákulu, hasoru dezafiu, hasoru problema sira? Maromak tau ita iha kondisaun sira-ne'e atu provas ita ida-idak nia fé, atu koko ita ida-idak nia fiar ba iha Maromak. Ita haree, osan-mean atu bele provas ninia kualidade ne'ebé di'ak ne'e, ema provas liuhusi ahi ne'ebé lakan maka'as tebetebes, atu bele haree nia kualidade ne'e. Nune'e mós ita-nia fiar. Atu koko ita-nia fiar, ita-nia esperansa, ita-nia fé ba Maromak, Maromak lori ita ba iha esperiénsia prátika, ba iha realidade moris. Ita hasoru obstákulu, ita hasoru problemas oioin. Liuhusi situasaun ka realidade moris ida-ne'e mak Maromak bele haree ita-nia kualidade fiar ne'ebé loloos. Maromak lakohi ita hanesan estátua. Maromak lakohi ita-nia fé marka pasu iha fatin de'it. Tanba ne'e mak Maromak tau ita iha realidade konkretu atu provas ita ida-idak nia fé. Tanba ne'e ita fila fali ba saida mak sai aliserse ba ema fiar-na'in sira mak Kristu. Hanesan ohin ha'u dehan, Kristu mak dalan, lia-loos no moris. Nia hakarak ema partisipa iha ninia vida santidade. Nia hakarak ema hola parte iha ninia santidade. Tanba ne'e, dala ida tan, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu. Iha mundu ohin loron ne'ebé mak avansadu tebetebes, mundu ne'ebé mak sekulár, mundu ne'ebé mak lori ema ba iha konseitu konsumerizmu no materializmu. Mai ita ida-idak hateke fila fali ba ita-nia an. Ita fiar la'ós tanba milagre sira. Ita fiar la'ós tanba sinais sira ne'ebé mak ita hetan, hanesan apóstolu sira ne'ebé ezije ba Jesus, ou hanesan ema judeu, ema farizeu sira ne'ebé mak ezije sinál oioin ba Jesus. Maibé ita fiar katak nia Maromak loloos. Ita fiar katak nia mak sai resposta últimu ba ita ida-idak nia obstákulu, ba ita ida-idak nia problema sira. Hanesan iha segundu karta ba sarani sira Korintu, São Paulo, nia espresa ninia dimensaun fiar ne'ebé nia iha ba Maromak. Iha ne'ebá nia dehan katak, ami moris no fiar la'ós tanba saida mak ami haree ho matan, maibé ami fiar tanba Jesus Kristu nu'udar Maromak nia Oan loloos. Oinsá mak São Paulo fiar ida-ne'e? São Paulo fiar ida-ne'e katak Maromak ne'ebé mak moris hi'as hosi mate, nia atu hatudu ninia kbiit katak nia Maromak nia Oan loloos. Jesus Kristu Maromak nia Oan loloos, ne'ebé mak hakarak hola parte iha esperiénsia moris ema nian, hodi nune'e bele lori ema fiar-na'in sira ba iha grasa santidade iha Maromak. Doben sira mak hadomi Kristu, mai ita aprende, ka ita estuda hosi esperiénsia povu Israel nian. Sira lakon sira-nia priviléjiu nu'udar povu ne'ebé mak hetan priviléjiu husi Maromak, sira lakon tanba sira buka Maromak atu haree ho matan ho sira-nia fiar. Ohin ita estuda husi apóstolu sira ne'ebé mak husu ba Jesus atu hatudu Maromak ne'e ba sira. Maibé ita fiar katak ita la haree ho matan, maibé Maromak hamutuk ho ita, Maromak rona ita-nia orasaun sira. Mai ita laran metin ba Maromak, ita garantia ita-nia an ba Maromak. Ita tau ita-nia esperansa ba Maromak, katak Maromak sempre rona ita-nia orasaun sira, Nia sempre hatán ita-nia preokupasaun sira iha sá tempu de'it.